Eh ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Parole d'artiste. Cette semaine, Parole d'artiste, i sava dans ce qu'on appelle la trace de La Réunion, vraiment au cœur de La Réunion, avec ce qu'on peut appeler notre tradition, hein, le séga, bien entendu, mais séga d'antan. Oui, séga d'antan. Séga d'antan lontan. É sa, avèk nou, nou néna kèlkin ke zot i koné parske sa famiy est issue d'une grande famille de séga ici à La Réunion, c'est Cécile, Cécile Ducap lé avèk nou. Koman sa va, Cécile ? Ça va très bien. Ah, merci beaucoup. Bonsoir à tous. Ouais, ouais, out voi lé rock, hein. Ah, oui. Hein, sa voi shantèz, hein. Cécile, ou pa ni tousèl, parske aktièlman, nou néna une notion en latin qui dit in solidum, hein. Hein, sa lé zénéralman anployé dan lé tribinal é tousa, mé zordi nou lé pa dan in tribinal, hein, nou lé avèk Batis isi, parske Batis lé, kom on diré, in ti pé in solidum avèk Cécile Ducap, puiske pa in pa san Bata, mé pa in pa osi san Batis. Voilà. Hein, koman i lé, Batis ? Sé bien trouvé, sa, soman, Jean-Claude. Ah. An tou ka, lé super, mèrsi pou l'invit. Épi, bin, bonsoir zot tout, ouais, déza. Nou sa pas in super soiré ansanm avèk zot tout la, avèk in soiré dédié o séga. Mé pa ninport kèl séga, hein, Cécile é Batis, hein, pa ninport kèl séga. Séga dan tan lontan. Prèsk a la limit in omaz a kèlkin ke ou koné bien. Eh ben, hommage à mon papa, Narmine Ducap. Narmine Ducap. Bon, la kit anou dopi 2015, é la, mi vé fé konprann ke zordi ankor, nou pé ramné sa mizik d'une façon ou d'une autre. Nou va touzour zoué son bann morso, koi. Sé pou sa, sa batiz ali Séga d'antan. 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 Hein, séga d'antan, sé sa. Ba, séga d'antan, dizon osi parske le répèrtoir du pèrsonaz lé kan mèm inportan. Na plis de 200 morso. Tousa. Donk, mi vé dir ke nana de koi fèr. Nana demoun i koné, bon, i koné lé morso standar ke tout demoun i shant in ti pé partou. Mé sèt pèrsone-la, li néna in mine de morso, hein, donk, ke nana lé koni, dot in pé moin. Cécile, pétèt i koné, mé èske, Cécile, tout sé morso de Narmine Ducap ont été chantés ? Oui. Tout a été chanté. Oui, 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 tout. Hein ? Kom Batis i di, na in répèrtoir de plis de 200 morso. Èske li la shant prèsk tout, an tou ka, sé morso ? Pa li la shanté. Pa li la shanté, mé li la fé shanté dot pèrsone osi, hein. Voilà, an tou ka, dan son répèrtoir, li la ékri, hein, é li la in pé osi, li la shanté. Non, li la zamé shanté. Li shant pa, li. Non, papa i shant pa, li. Hein. Li té fé le morso. Ah, li sé in gitaris, instrumental, li. Li fé shant aou la, par égzanp, li mèt su in kasèt, li anrozistr, li donn aou le kasèt, li di, ou alé aprann. Ah, dakor. Hein, é Cécile, in dé promié morso ke ou la shanté de Narmine Ducap, papa, hein, sété kèl morso ? Alor, moin, mi présiz in ti pé. An 97, li la donn amoin lokazion de fèr in CD de 12 tit. É dedan, dan lé 12 tit, na dé morso, Dor pou li dormi é Dan Gran Bazar. Ouais, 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 ouais. Dakor ? Hein ? É du kou, moin la repri tout lé morso, Mamzèl Pola, Lag la sos, Tonbé lévé, mé a sa sos. Li la réaranz tout pou moin. Bon, apré, papa té in pé difisil osi. Sa di konpliké, mé difisil. Li strik. Ouais, ouais. Kom tout papa, hein ? Donk, moin la fé, an 2 zour, moin la pas an studio. É li té di amoin, lé pa bon, té la, mi di, moin, mi lès konmsa. Hein, ah, osi, in ti pé la tèt lé dir, non, kan mèm. Oui, voilà. Ah, ouais, ouais. Moin té pa ékouté. Hein, Batis, hein ? Sans commentaire. Ah, mi lès konmsa, sé parske arèt de reprann, nou fé lorizinal, nou fé konmsa, épi apré, o final, li di amoin, lé bon. Lé bon. Lès konmsa, é mi di, parske ou va zoué an live la, ou sa pa di, mésyé, mi repran. Oblizé de zoué konmsa. Donk, ouais, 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 ouais. Mi malad. Ouais. É se morso, l'un des premiers morceaux ke ou la shanté, donk lé isi du promié album, lé sorti an 1997, ah oui, sa, hein. Dor pou li dormi. Dor pou li dormi. I koz de koi dan se morso-la ? Excusez-moi, mi koné pa. Ou koné pa. Batis, pétèt, i koné. Batis, Dor pou li dormi. I vé dir koi, sa ? Ben, an fèt, anfin, mi koné pa plis non pli, hein, mé kan mi ékout in pé lé shanson de Narmine Ducap, ki la été shanté par plizièr artis, hein, a La Rényon, li travay bokou avèk bann zimaz, ou voi, bann, apèl sa in métafor, ouais, apèl sa in métafor. Ouais, ouais. É donk, li èm dir kékshoz an imazan lé shoz, ouais. Donk, défoi, li parl bann trik in ti pé, in ti pé. Défoi, nou anvi dir, ouais, in afèr, mé moin i di pa o promié dégré, konm i apèl sa, i di sa o dézièm dégré. Voilà. Li parabol, dézièm dégré. Voilà, voilà, li parabol, li parabol, li parabol, ouais, ouais, ouais. Défoi, sé dé mésaz li anvi fé, li fé pasé. Mé du promié kou, konmsa, ou konpran pa li, an fèt. Hein, hein, ouais. Mé ékout, Batis, sak moin i propoz aou, sé ke nou sava, hein, lorkès lé la, hein, ou la vi tout lé zinstriman lé la, la, hein, tout de suite avèk in promié morso. Se promié morso la, Dor pou li dormi, hein, oui, morso isi de out album sorti an 1997, hein, lété sur CD oubien sur kasèt, oubien... Moin lavé in CD de 12 tit, CD. 1997. Mé domaz, la pa pu. Ah, a lépok, le CD lété déza sorti, kan mèm. Lété déza sorti ? Ah bon, mi kroiyé ke té vien arivé, moin. Non. I finissé la kasèt. I finissé lé kasèt, i komansé lé CD dan sèt périod-la, hein. Voilà. Dor pou li dormi, hein. Ékout, sak nou sa oir, sak zot sa fé pou nou la tout de suite la, sé koi ? Sé revizité oubien sinon sé vréman konm a l'original ? Parèy. Parèy. Bon, apré, konm, bon, nou va kan mèm pa prétann non pli zoué konm l'original, parske nou zoué, nou fé du live, hein, donk, ah ouais, le live, an règ zénéral, lé pa konparab a l'original. Mé an tout éta de koz, nou éséy kan mèm de raprosh in ti pé. Sé, si ou ékout le live é ou ékout l'original, ou di, ah ouais, ben, éfèktivman, sé le mèm morso. Ouais, ouais, dakor, alor. Cécile, lé bon, nou sava ? Éséyé, oui, alon nou. Alé, nou sava alor tout de suite. François ki lé an réji laba, tout préparé. Moin, mi sava, mi lès banna isi le tan de prépar azot, é pi nou retrouv tout de suite, tout de suite avèk se morso, Dor pou li dormi. Dimansh, son kouraz, son doulèr, ti gèt pa komèr. Kan li rant le soir, tout le trin li donn bone imèr. Dop télé dopé, rom sharèt, i pas bèk an bèk. Natol fatigé dan ti koin, i louk son sipèk. Hey, alé dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié la ariv zis minui. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié sa mont dési li. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié la ariv zis minui. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié sa mont dési li. Son gamèl manzé, tou lé zour li amenn si shantié. Sa boug kourazé, la pa pèr afront le danzé. Si léshafodaz, 10 étaz, li sa labordaz. Li kroi son Bondié, son gard-kor li donn sou kolé. Hey, alé dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié la ariv zis minui. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié sa mont dési li. Son gamèl manzé, tou lé zour li amenn si shantié. Sa boug kourazé, la pa pèr afront le danzé. Si léshafodaz, 10 étaz, li sa labordaz. Li kroi son Bondié, son gard-kor li donn son kolé. Hey, alé dor pou li dormi, mé Rosanna vien dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Dor pou li dormi, mé Rosanna vien dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Hey! Dor pou li dormi, mé Rosanna vien dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Dor pou li dormi, mé Rosanna vien dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Ében, nou lé ankor la, nou la retourné avèk Cécile. Hein, Cécile la pa u le tan de dir sak li lété antrinn dir. Ah, moin, mi ariv, mi démar tout de suite a kar de tour, konmsa. Apré, avèk se morso-la, ke la fé, sé in album lavé bien marshé, sa, dan sèt périod-la. Non, le problèm, sé ke kan nou la fé sa, nou la été avèk, dan la rue Pasteur avèk mésyé Fenchon. Donk, oui, li la gard le CD é li la gard dan son magazin. É li la pa vann ? É bin, li la vann dan son magazin, mé li la pa mèt an grann sirfas, et cetera. Donk, tout le moun la demann amoin, bon, mé dézolé, ma pa gingn amenn le CD pou montr azot, proshèn foi. Hein, ouais. É pi, bin, du kou, bin, la parti konmsa, demoun té shèrsh, mé té gingn pa avoir. Parske li la pa distribié dan lé grann sirfas. Ouais, ouais, ouais. Eskiz amoin, mésyé Fenchon, de l'avoir di, hein. Voilà. An fèt, lémisyon Parole d'artiste ke nou fé aktièlman ansanm avèk Baptiste, avèk Cécile, sé, bon, nou parl in ti pé de Cécile dopi talèr, Baptiste, ou la vu, hein ? An vé pa moin. Honneur aux dames. Hein ? An vé pa moin, hein. Li di touzour honneur aux dames. Mé nou parl osi de Narmine Ducap, parske nou fé in ti omaz talèr via Cécile, in omaz a Narmine Ducap, mé nou parl osi in ti pé de Baptiste, sèt artis-la ke mi mont du doi. Ou la vi, in artis akonpli. Hein ? Oui. Poukoi mi di in artis akonpli, Baptiste ? Parske mi vé pa zèt aou de flèr, na rienk fèy de boi. Ouais, mé apré, mèm in flèr, rienk fèy de boi si la tab, la pa mèt in flèr ditou. Sinon, moin té anvoy aou in flèr. Ouais. La pa mèt ditou si la tab la, la. Sé parske mi parl d'in artis akonpli, d'in artis ki shant, ki ékri, ki fé de la mizik é ki fé de la sèn. Oui. Cécile, si sé pa sa in artis akonpli la, sé koi in artis alor ? Bin, sa mèm. Hein ? Bin, nou va dir. Mèm, hein ? Sa mèm, mèm, Baptiste. Nou va dir, sé sa. Sé sa mèm. Apré, sé in gran plézir kan mèm ke de pouvoir ékrir, pouvoir zoué de la mizik, pouvoir zoué d'in instriman osi. É pi de pouvoir éksprim aou si la sèn, parske kan ou éksprim aou si la sèn, sé kan mèm, ou délivr vréman tout sak ou la mi du tan a ékrir. A ékrir, vréman, ou pas dé nuit san dormir, ou ékri, apré ou fo donn. Bin oui, mé èske kan ou ékri, ou lé dan in éta segon ? Èske ou fim zamal ? Èske ou boi lalkol ? Èske ou dor pa ditou tout la nuit ? Èske, mi koné pa moin koi. Parske pou ékri in morso i apèl Ti boutèy mon péi, non, non, le Ti boutèy. Ti boutèy désou mon li. Mandozèr. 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 Mé té koné la mandoz. Alor, mé mandozèr, mé té koné pa. Alor, sé koi sa ? La mandoz, sé koi ? La mandoz, sé lalkol. In alkol, in alkol. Lalkol. In alkol dan tan lontan osi. Voilà. Konm séga d'antan. Apré, si ou vé, moin, mi di, bon, olié d'apèl sa in alkolik, par égzanp, mi di, le gars, sé in mandozèr, voilà. Donk, li bèz son mandoz. Mi di pa li sé in alkolik, moin, mi trouv sé pa zoli. Ouais, ouais. Gars, sé in mandozèr, va. Mandozèr, sé in gars i bèz son ti mandoz tanzantan. Ouais, ouais. Sé pou sa mi apèl ali in mandozèr. Donk, konm i di, konmsa, ou té pa dan in éta segon kan ou la ékri se morso-la, lé pa vré. Alor, sé lot té dan in éta segon, mé pa ou. Voilà, pétèt ou gard ali. Mé bon, apré, sé pa du vécu personnel, mé sak mi vé dir, sé ke tout le moun la koni sa in ti pé a lépok, dan la fami, ou bon, na touzour in ti boutèy kashèt kèlkepar. Li la bezoin de son ti kou d'sèk pou li komans la zourné, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. La ariv amoin dan mon fami, la ariv dan tout fami La Rényon, sa. É konm nou lé a la télé, mi lé oblizé dir ke labi d'alkol, mesdames et messieurs, é pa bon pou la santé, a konsomé avèk modérasion. Non, pa ditou. Voilà. Mé sé pa grav, moin, mi sava, mi lès azot la, si sèn, la, avèk se morso Mandozèr, hein, é Cécile o kèr. Oui, mi éséy, parske o dépar, ma té korist. Ah, ou té korist o dépar. Dan ma vi, ma touzour été korist, in ti pé, donk, bin, mi éséy èd in ti pé Baptiste, hein. Voilà, lé bon. É li èd amoin osi. Voilà. Koman ma di sa, moin, kan ma komans lémision, in solidum, zot dé. Hein, mi koné pa kosa i vé dir, mé an latin, sa, moin osi, mi koz pa bonpé latin, ma pa di in pé la mès, ma antann dé mo, mi répèt. Hein ? Voilà. Ah, ou ékout le prèt, alor, ouais, bon. Mé sa va, mi lès azot. Lé bon, le morso i apèl Mandozèr. Mandozèr. É si François, laba, la réji, lé paré, bin, nou osi, nou lé paré, apré nou démar tout de suite se morso-la. In ti boutèy désou mon li, niaz i pas dan mon léspri. Ousa mi lé, mi koné pi, ni kosa mi fé, kosa mi di. Mon tèt i tourn, mon tèt i tourn, mon kor lé mol, mon kor lé mol. Dedan mon san, néna lalkol. San di mon vi, moin la gaté, mi rokoné moin navé tor. Mon zanfan la mèm poin manzé, amoin mi boir le rom lamor. Koman fo fé ? Koman fo fé ? Pou moin lévé. Pou moin lévé. Moin lé o bout, pou rès debout. Moin lé parèy in vié léponz, toultan mi tonm dan bor shemin. Dan mon boush lé konm in fèy sonz, lalkol i koul si mon déstin. Na poin pèrsone, mé na poin pèrsone, non, pou èd amoin, pou èd amoin. Si lèr i sonn, moin va alé loin. Dan mon délir, mi plane anlèr, in ti pil plat fé mon malèr. Mon dé pié i toush pi atèr, larak lamor lé dan mon vèr. Na pi le gou, mé na pi le gou, non, na pi lodèr, na pi lodèr. Moin lé dan trou, fine ariv lèr. Na pi le gou, non, na pi le gou, na pi lodèr, vaya. Na pi lodèr. Moin lé dan trou, fine ariv lèr. I fo pa kroir la vi lé roz kan ou la fine boir dé troi mandoz. Kisa zordi néna romor ? É kèl fami va plèr mon kor ? In ti boutèy désou mon li, niaz i pas dan mon léspri. Ousa mi lé, mi koné pi, ni kosa mi fé, kosa mi di. Mon tèt i tourn, mon tèt i tourn, mon kor lé mol, mon kor lé mol. Té dan mon san néna lalkol. Zordi mon vi moin la gaté, mi rokoné moin navé tor. Mon zanfan la mèm poin manzé, amoin mi boir le rom lamor. Koman fo fé ? Koman fo fé ? Pou moin lévé, pou moin lévé, moin lé o bout, pou rès debout. Moin lé parèy in vié léponz, toultan mi tonm dan bon shemin. Dan mon boush lé konm in fèy sonz, lalkol i koul si mon déstin. Na poin pèrsone, na poin pèrsone, non, pou èd amoin, pou èd amoin. Si lèr i sonn, moin va alé loin. Dan mon délir, mi plane anlèr, in ti pil plat fé mon malèr. Mon dé pié i toush pi atèr, larak lamor lé dan mon vèr. Na pi le gou, na pi le gou, non, na pi lodèr, na pi lodèr. Moin lé dan trou, fine ariv lèr. Na pi le gou, non, na pi le gou, moin na pi lodèr, vaya. Na pi lodèr. Moin lé dan trou, fine ariv lèr. Moin na pi le gou, non, non, moin na pi lodèr, vaya. Na pi lodèr. Moin lé dan trou, fine ariv lèr. Na pi le gou, non, na pi lodèr, vaya. Moin lé dan trou, fine ariv lèr. Na pi le gou, na pi le gou, non, na pi lodèr, na pi lodèr. Moin lé dan trou, fine ariv lèr. Na pi le gou, mé na pi le gou, non, na pi lodèr, vaya. Moin lé dan trou. Ében, nou lé la ankor. Nou lé la ankor avèk Batis, avèk Cécile dan lémisyon Parole d'artiste pou revizit in ti pé zot, koman i apèl sa ? Pa zot parkour, mé dizon zot katalog, in, de morso, in. Voilà. Voilà. Oui, ba, an fèt, in katalog, Cécile néna sé morso a èl. Sé morso. Sé, bon, sé gars d'antan, la plipar i vien d'avèk èl, parske, bon, i fo dir, in, Mésyé Narmine Dicap lété bokou pli azé ke moin. Ouais, ouais. Donk forséman, sé séga lé bokou pli ansien ke sa la mienne. Donk lé tout à fait normal, séga d'antan i revien a lonèr a Cécile. Ouais, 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 ouais. Mé séga, moin, lé in ti pé pli résan. Kan mi di pli résan, i dat dé zané 2004 a pé pré. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Sashan ke moin na dé tèks la été ékri an 1995, hein, donk, Ah ouais, ouais, k'ou la mèt dan in tiroir, k'ou la atann. Voilà. Par kont, néna dé tèks osi ke Narmine Ducap la ékri, sé konm, par égzanp, Ti péi régrété, par égzanp, hein. Ti péi régrété, la, sé koi ? Sé du vécu de papa, oubien sinon sé toute ressemblance à des personnes existantes ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. Voilà, sé égzaktoman sa. Sé sa ? Plito, oui, parske li la pa vécu sa, li la pa parti, li la zamé alé. Donk, li rogard, konm li di, li lé toujour parabolé a papa. Papa, sé in moun, li té obsèrv demoun, li rakont aou la vi lo moun, par égzanp, li lé in pé konm Batis, koi. Li vèy aou in ti pé, épi li rakont, mé san ke sé li. Tanzantan, oui, na dé troi morso, oui, mi admé ke sé in pé otobiografik, mé pa sèl-la. Ouais, ouais. Mé té pti, mi imazine ke sété li, parske ma vi son vécu osi, hein, ma viv avèk li. Donk, bin, Ti péi régrété, sé pétèt parske demoun la parti é di aou, si ou lé abit lot koté la mèr, ou pans toujour ti péi isi. Ouais, ouais, ouais. Ouais, é la ou vol, ou sa dan lavion, mé kan ou lé laba, ou vé toujour mèt in ti moné de koté pou artourné, pou artrouv ti péi mèm, bin, ta nou, hein. É konm i diré, alé ousa ou vé, hein, fé sak ou na a fèr. Mé an tou ka, na in shoz lé sir, sé k'in zour ou lot, ou va retourn isi dan out péi. Ah oui. Hein, é sa, Narmine Ducap lavé bien konpri sa. Sa, se morso-la, lété pa isi de out album de 1997, sa ? Non, non. Hein, sa lé arivé bien apré, sa, hein. Ah, non, sa, sé bien avan, ouais, ouais. Pti. Oh, té pti ankor, sa. É donk, sa, sé in morso ke li la donn aou pou shanté, oubien sinon sé in morso de repriz k'ou la fé, sa ? Ah, ma la pri dedan, ma shanté. Ou la pri dedan, ou la shanté. Ouais, ouais. Hein, de tout fason, kan lé papa, hein, kan lé papa Batis, hein. I piz dedan, hein, ba oui. I pran, i shant. Olié de fouy dan la posh, trap larzan, bin, voilà, trap shanson. Déza, a lépok, hein, moin té korist. Li vien oir amoin, li di amoin, ou zoué pa aswar ? Mi di non, ma poin group. Ouais. Hein, i intérès aou, ou fé 12 morso ? Mi di, bin, poukoi pa ? Hein. Konmsa, li di amoin sa. I intérès aou, ou fé 12 morso ? Mi di, de koi ? É moin, la, moin té aprann pa, moin. Sétadir, moin té ékout. Mi pas dèrièr fenèt, mi gard banna zoué. Hein. Papa té zoué sa, mi ékout, mi ékout, mi ékout. Mé sé a lékout, hein, sé pa, mi trap pa gitar, mi gingn pa zoué. Donk, moin té ékout. An 15 zour, la plas lo zafèr, lo bann morso. É an 2 zour, ma fé studio. Ah ouais, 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 ouais. Donk, se morso, Mon péi régrété. Mon péi régrété. Ti péi régrété, eskiz amoin, Ti péi régrété, hein. Sé in vié morso, sa. Ouais, ouais. Sa, sé toujour a lékout, hein, ma pa. Hein, hein, lé bon, alor. Ékout, nou va rofé sa. Ah, lé super, sa, sé bon morso, toujour agréab a zoué, sé morso-la. Ah, nou nora lokazion talèr de parl in ti pé de tout lé zartis ke lé avèk zot isi, la. Mé moin, mi sava, mi lès azot tout suit la avèk Ti péi régrété. É apré, mi sa plèr in ti pé lot koté laba, apré mi vien. Lé bon ? Lé bon ? Ok, hein ? Alé, lé parti. Dan se gro lot vil ki vol, na pans mon ti kaz an tol. Pa regrèt mon ti séliba, koté le bon klima. Mi domann koman in kréol konm moin sa fé an métropol. Moin nora pi se bon ti solèy doré, le matin pou moin shofé. É le soir bor la mèr bat in ti kari, tousala ma oublié. Solèy, la mèr, la plaz, konm ti vé, nana La Rényon. Kréol i kit sa san tapaz dan lobligasion. Zordi mi sava si loin pou trouv in moiyin. Ral in ti boulo pènar, apré bin na voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo rotourn La Rényon. Si zamé mi trouv in zézèr laba pou ral mon mizèr, biensir mi vé pa in zorèy, bann de li lé parèy. Kan le soir ma sort mon travay, mèm si na dé troi marmay, bin nou va profité pou nou parl in pé si lil ansoléyé. É nou va mèt in mo de tout koté, dan lavion nou va soté. Solèy, la mèr, la plaz, konm ti vé, nana La Rényon. Kréol i kit sa san tapaz dan lobligasion. Zordi mi sava si loin, sé pou trouv in moiyin. Ral in ti boulo pènar, apré bin na voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo rotourn La Rényon. Dan se gro lavion ki vol, mi apans mon ti kaz an tol. Ma regrèt mon ti séliba, san koté nout bon klima. Mi domann koman in kréol konm moin sa fé an métropol. Moin nora pi se bon ti solèy doré le matin pou moin shofé. É le soir, bor la mèr, bat in ti karé. Tousala, ma oublié. Solèy, la mèr, la plaz, konm ti vé, nana La Rényon. Kréol i kit sa san tapaz dan lobligasion. Zordi mi sava si loin, sé pou trouv in moiyin. Ral in ti boulo pèna, apré bin na voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo retourn La Rényon. Ral in ti boulo pèna, apré bin na voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo retourn La Rényon. Ébin, nou lé la. Ma fine alé pléré, in, ma la retourné, ti péi regrété. Ke défoi, kan sa va vréman, ou na lanvi de retourné isi a La Rényon. I mank aou, sa, in. Sé konm in éman, sa, on diré, i aspir aou, in, i fé an sort ke ou revien isi, in. Bin, an fèt, sé sa la form aou, parske kan ou lé pti, la, ou di, oh, la kiltir, out patrimoine, out istoir, out fami, tout lé la. Donk, mi di, oh, kèlkepar, ou lé atiré vèr sak i mank aou le plis, in. Ouais, ouais. Mé kan ou lé isi dan out péi, Batis, ou pé pa ne pa èt intégré, i fo ke ou lé avèk tout out fami, i fo ke toultan, é machin. Alor, Cécile, domann ali in ti kou, sé koi se morso Paralèl ke li la parti fabriké la ? In ? Sé koi Paralèl ? Sé koi Paralèl ? Alor, se morso Paralèl. Alor, in morso paralèl. Moin, mi di dan le morso, ou di konmsa, mi viv an paralèl, mé lé pa intégré. Alor, mi viv an paralèl, poukoi ? Bon, mi viv an paralèl de la sosiété, parske malérèzman, de nos jours, na ankor bonpé de moun i viv in pé an paralèl de la sosiété. La sosiété la pa intèg azot, an fèt. Zot i viv a koté. Sétadir ke, bon, sé souvan lé sans-abri, lé jan in pé out, anfin brèf, dé jan, voilà, zot i san pa zot dan la sosiété. Dan la sosiété. Ouais, ouais. Donk, zot i viv an paralèl, zot. Ouais, ouais, ouais. É donk, ou la fé in morso la-dsi. É donk, a partir de la, mi di, bon, voilà, mi viv an paralèl, bin, parske moin lé pa intégré dan sèt sosiété nouvèl la ke... Ah, ouais, ouais. An fèt, tout bann morso, si mi la bien remarké, sé in kou d'boi si la tèt de kèlk pèrsone an dizan, fo prann konsians a kèlk shoz ki se pas laba. Mi koné pa si na dé pèrsone ke lé pa intégré, bin, le but, sé ke, é bin, tout le moun i pran konsians de tout sa épi i éséy de, dan la mezir du posib. É pourtan, morso la, i dat, nana plis de 10 an, voir mèm 15 an, morso la. É mi rann amoin kont ke lé parèy, i shanj pa. Lé parèy, ouais. Moin na linprésion ke le sistèm i an fout de nou, koi. I an fout de tout le moun. Ke ou la parti shant dèrièr in mir. Oui, voilà, le sistèm i an fout parske nana otan de moun dan le shemin, nana otan de moun défavorizé, nana otan de moun i, voilà, lé konplètman a l'ouès. Le sistèm pa la èk nou. Sé ou rant dan in moul, ou OK, si ou lé pa dedan, ou lé mor. Donk, voilà, sé pou sa mi di, oh, mi viv an paralèl, voilà. Ouais, ouais, la vi lé in moul, hein, é ki aksèp ke lé pèrsone ki vé bien se fèr moulé. Ah oui. Hein, sé sa, ki rant dedan. Cécile, alon ékout morso la, hein, parske mi na inpasians d'ékout se morso de Batis la, Paralèl. Paralèl, voilà. Paralèl, hein, lé bon. Alor, kisa i koné, si néna in prodiktèr i ékout anou, pétèt in zour fé in film dési. Paralèl. Bah oui, pourquoi pas, oui. Paralèl, voilà. Aktièlman, néna dé best-sellers, dé zafèr i marsh bien a lot koté. Pourquoi pas in trik, mé pa paralèl dan le sans science-fiction, hein, paralèl dan la vi de tou lé zour isi mèm. Bah, malérèzman, sé in réalité, sa. Donk, la, na pa in science-fiction ladan, la. Voilà, voilà. Lé bon, ékout, alé, nou sava. Lé bon, avèk se morso i apèl Paralèl. É apré, nou rovien ankor. Nou sa parl in ti pé avèk Cécile, la, avèk in ot zafèr. I fé ali in ti pé de shagrin, mé lé pa grav, nou sa parl de sa dan in ti linstan. Alé, lé parti. Parske moin lé pa intégré dan in sosiété nouvèl, dan in ti péi la bien shanzé. Mi viv an marzinal, mi koné pa kosa fo fé. Le soir mi dor sou in zournal, laba koté sipèrmarshé. Mi viv an paralèl, Bondié la lès amoin tonbé. Tou lé zour mi apèl o sékour pou moin remonté. Mi viv an marzinal, konm in zanimo lé blésé. É mon kèr i fé mal kan fo demann la sharité. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, é demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, é demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Mi viv an paralèl, mi lèv é mi dor dan shemin. Pou zot lé pa parèy, zot néna tou sak moin na poin. Mi viv an marzinal, mi fé la kèt, mi tann la min. Zot i trouv sa normal kan na demoun i krèv la fin. Mi demann pa bokou, zis in ti pé la tolérans. Pou moin pa viv aznou, pou moin gingn sort dan la soufrans. Fo nou arèt fé le fièr, fo nou arèt viv dan laparans. Fo lès kozé le kèr, fo pa rozèt la diférans. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, é demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans. Wo, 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 wo. É demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, é demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, é demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, é demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, é demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. Wo, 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 mé malérèzman dan mon ka maléré, kan ou la fine tonm dan lignorans, mé demoun lé pa la avèk sa, non, non. Zot kiltir sé lindiférans. É tout se bann morso ke zot la fé, ke zot sa fé la, sé tourn otour du séga, sé ke du séga. Batis, sé pa le mèm stil. Néna osi de la balad avèk Batis. Voilà. Néna osi in ti pé de mizik fizion, in ti pé de séga osi. Sé sak i fé, an fèt, nout patrimoine La Rényon, an fèt, hein. La Rényon, nou yèm shèrsh dé ti moman de, koman dir, d'évazion, nou yèm shèrsh dé moman de fèt, nou yèm in pé tousa. Donk, Cécile avèk sé séga d'antan, lé séga ke nout bann paran la koni, bann séga ritmé, tousa. Ouais, ouais. Moin, mi fé égalman, i rès kan mèm dan le patrimoine La Rényon, hein. Mé la romans kréol, la balad, dé ti fonnkèr, konm i di sa. Voilà, dé fonnkèr. Épi in pé de maloya, mi diré, de maloya, maloya, pa maloya tradisionèl, maloya avèk instriman, mé sé, voilà, i rès kan mèm dan le fonnkèr La Rényon, koi. Ouais, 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 hein. Batis, si ou vé bien, mi sa voir in ti kou Cécile pou in morso ke Cécile va fé pou nou dan in ti instan. Voilà, in morso ke la toush aou, Cécile, in morso ki fé ke pèrsone i pé pa rès indiféran dovan se morso-la, é sirtou ou osi, hein. Se morso-la, i parl de out momon, hein, é i fo dir ke sé in morso ke Batis la ékri, sa. Voilà. Hein ? Ma la repri sa shanson, i apèl Momon. Ouais. Sétadir, mi koné pa kèl ané ou lavé tir sa. Ah, non, sèt shanson-la la été ékri, hein, 2010, par la, mi kroi. Mé mi kroi ke sété pou in fami ali, in sèr ali, voilà. Oui, sété in fami, parske navé rien a voir avèk ma momon, an fèt, parske ma momon té ankor la, an fèt, hein. Voilà, sa momon té ankor la. É moin la, moin la mèt amoin, an fèt, dan la po de kèlkin ki pèrd sa momon, tou sinpleman, koi, hein. Donk, moin la fé sa. Ouais, ouais. Bah, aparaman, Cécile la toush aèl, le morso. Ouais, ouais, ouais. Ma la émé le morso parske, ben, voilà, ma pèrd ma momon an 2018, lané dèrnièr, novanm. Lané dèrnièr. É pou fé mon dèy, pou pouvoir dir ke, ben, va ékstériorizé, va sortir, mi di, mi vé shant morso-la. Sétadir, i falé atann amoin, alé, janvié, févrié, ma komans ali. Ékout, lès amoin banna, ben, tout le moun, d'ayèr, Barba Bik, ma la fé le morso. É banna, tout té di amoin, non, ou pé y arivé. É té sort pa, té sort pa. É a in moman doné, mi di, non, i fo ke mi dégaz sa parske lé dir. Lé trè dir pou moin. É ziska mintnan, mi shant, bon, i fé mal, hein. Ah ouais. Parske kan ou pans, dan le morso, i di, bann ti valal, mé sa, sé bann zafèr lontan, sa. Sé égzaktoman sak nou la véki, sa, sak li di la, sé sa mèm. Donk, i parl amoin in ti pé, donk ma di, non, mi vé shant out morso, la di, mé pran. Ouais, ah, dakor. Nou la vi talèr répétision avan lémision, kan nou la répèt in ti pé lé shanson ke zot la shanté la se soir, la, ke sé vré ke se morso-la, i fonn aou an larm kan mèm, hein, ah oui, sa i fé mal. Sé in morso, pèrd de, oui. Ouais. D'otan plis k'èl lé parti novanm, donk avan lé fèt, avan son anivèrsèr. Donk, té difisil, koi. Ouais, ouais. Ziska mintnan, hein, ouais, bien sir. Mé an ke 6 moi, 7 moi de sa, mé bon. Ouais, ouais, ouais. Donk, mi di, alon shanté, konmsa, i Voilà, voilà. Bon, ben, alon shanté alor. Lé bon, hein ? Batis ki repran sa gitar. É pi lé shanson, i pèrmèt aou d'ékstériorizé kan mèm pa mal de santiman, de doulèr, bien, i fé mal, voilà. Donk, du kou, sèt shanson-la, i tonm a poin nomé, mèm si lé parol lé in ti pé, voilà, i fé rapèl kan mèm dé shoz in ti pé trist, hein, lé machin, mé le fèt de shanté, déza, i pèrmèt pétèt d'aller vers une guérison, c'est un grand mot, hein, mais je veux dire, une consolation. Voilà, une consolation, hein, d'être un peu consolé à travers ces mots, à travers la chanson, à travers la musique, comme ça. Et c'est avec grand cœur que moi, di, ah oui, na poin de souci, é shant, bien sûr. D'accord, alors, ok. Bon, ben, mi sava, mi lès azot shant se morso-la. Lé bon ? Oui, bien sûr. Lès Cécile shant se morso-la, hein ? Ok, allez, parti. Ou té i plèr souvan, la vi la pa fé aou kado. Défoi le déstin la pas dovan pou pran sak ou navé pi po. Épi ou la lès le tan ti dousman rogn in pé la po. Vitman ou la gingn shové blan, vitman doulèr la tro bout ou. sété in konba. Toujour batay pou gingn kékshoz. Mé aswar ou sa rozoinn papa, ka koté li ou ropoz. Mi di aou inkièt pa. Lé vré nou plèr piske nou koz. Bondié lé la, li rouv lé bra. Alé, ou la mérit in poz. Momon sorti, ou sava dan paradi. Nou rès dèrièr é nou la konpri. I fé lontan ke nou la po sibi. Zordi fine lèr pou di adié la vi. Momon zordi, ou sava dan paradi. Out figir i klèr konmsi ou souri. Tout bann ti valal ou la fé grandi. Kèl viktoir ou la gingn dési la vi, ou dési la vi. Aswar, la fami sort loin, na in pé la pri lo dèrnié kra, gran kèr, la nou donn la min, nou va rès èk ou aswar. Nou va pri ziska gran matin, dèrnié foi nou di orvoir pou èl, aou travèr shomin. Nana domoun déor, la pou koz dosou la varann. Ti rapèl ankor tout zafèr zot la fé ansanm. Mama i kroi ou dor, alonzé konmsa dan la shanm. Mé la vi la fini kit out kor. Sièl out plas i atann. Momon zordi, ou sava dan paradi. Nou rès dèrièr é nou la konpri. I fé lontan ke nou la po sibi. Zordi fine lèr pou di adié la vi. Momon zordi, ou sava dan paradi. Out figir i klèr konmsi ou souri. Tout bann ti valal ou la fé grandi. Kèl viktoir ou la gingn dési la vi, ou dési la vi. Momon zordi, nou sava dan paradi. Nou rès dèrièr é nou la konpri. I fé lontan ke ou la po sibi. Zordi fine lèr pou di adié la vi. Momon zordi, ou sava dan paradi. Out figir i klèr konmsi ou souri. Tout bann ti valal ou la fé grandi. Kèl viktoir ou la gingn dési la vi, ou dési la vi. Momon zordi, nou sava dan paradi. Nou rès dèrièr é nou la konpri. I fé lontan ke nou la po sibi. Zordi fine lèr pou di adié la vi. Momon zordi, ou sava dan paradi. Out figir i klèr konmsi ou souri. Tout bann ti valal ou la fé grandi. Kèl viktoir ou la gingn dési la vi. In morso k'ou la ékri, paré, néna in dizèn d'ané de sela, pétèt in ti pé plis. Oui, à peu près, ouais. É sa, i fé parti dé balad, sa, plito dé morso in ti pé pli dousman. Ou pé pa shant in morso, in séga piké dési, sur dé fraz konmsa. Non, hein, lé pa posib. Mèm pa fé du maloya fusion konm ou fé in ti pé sur sé morso-la. Lé pa posib, hein. Sa, i fo ke lé koul, sé konm in rivièr ki koul épi ke ou asiz a koté épi ou ékout le bri de lo pasé a koté, hein. Exactement. Voilà, hein. Voilà. É kan in siklone i ariv, ke lo i désann in bon kou, konmsa, ou plèr in bon kou, parske de tout fason, sa fé parti dé shoz de la vi. Voilà. Hein, voilà, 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 hein. I nétoy. I nétoy, hein. Batis, néna in morso, Cécile, ke mi ador, ke mi èm bien. Hein, oui, mi èm bien sa, parske ma la zoué se morso-la, na pa mal de tan de sa, avèk ou. Oh oui. Moin, mi di, konm mi di, na pa mal de tan, omoin 5, 6 an de sela, non ? Na plis ke sa. Na plis ke sa. Nou lété ankor dan in ti studio, o bor de la mèr, dan le fon Chambonne, laba, nou té zoué sa. Ah, ou té o kayanm, é moin, mi lété a la gitar. Koté ou rapèl sa ? Mi rapèl sa, parske mi ador se morso-la. Ah bon, ou na bon souvenir, oui. É mèm défoi, in foi, ma la mèm parti dan lé o, a Cilaos, laba, dan in karo lanti, ma la shant morso-la. Oui, oui, oui. Kan ma la rogard la natir, koman lé gayar. C'est vraiment un clin d'œil à la beauté de notre île, cette chanson-là. É à la fin des couplets de la chanson, bon, mi di kan mèm, hein, éfèktivman, nou bros in péizaz idilik de La Rényon. Mé nou, fo pa nou pèrd sèt konsians-la, an fèt, ke se péi-la ke nou néna, ke nout paran la donn anou, é bin, i fo vréman ke nou fé an sort de gard ali, de protèz ali, é sirtou de donn ali an bon éta a nos zanfan ki ariv dèrièr. Parske la, nou atann, pli sa va, pli nou na linprésion nou atann kasé, ke sa nou domann marmay sa ramasé, ouais. Donk, du kou, ouais, exactement, sé difisil de, exactement. Mé pou ékrir in morso konmsa la, hein, i fo vréman asiz in ti pé trankil, la poin dézord otour d'ou, pou pouvoir ékrir in morso konmsa, hein, non ? É apré, moin, mi sé, moin, mi èm voyaz in ta dan la tèt, moin. Donk, du kou, mé se morso-la, pou èt onèt avèk ou, éfèktivman, moin lé parti in foi avèk mon gitar. Dan bor la mèr, néna rien de tèl, hein, parske la mèr i donn aou in lénèrzi bizar, sa, hein. Ah bon ? I fé ke, bin, kan ou lé si bor la mèr, ou na in son de gitar, bin, la ou voi tout la mazi de la vi otour de ou, é ou voi sirtou tout la boté de La Rényon. Ou rogard dovan ou a la mèr, ou tourn in ti kou dèrièr, bin, ou rogard d'ot péi, ou di, té, mi viv isi, té. Ouais. Kèl shans ! Kèl shans ! Ouais. É néna bonpé, on diré, i koné pa sèt shans-la, hein. Ouais. I fé pa in kont avèk sa, hein. Voilà, ouais, malérèzman, ouais. La fine viv tèlman isi ke mintnan, i fé pi in kont avèk sa, hein. Sé sa, ouais, ouais. Hein, voilà, voilà, voilà. Ékout, i vo myé ne pa dir gran shoz. I vo myé ke mi sava, i vo myé ke mi lès azot la fé se morso-la. I komans par in ti solis de saxo o débu, hein. Oh, bin, la, nou aranz in ti pé, mèt in ti pé de sax, nou fé du live. Alor, nou di, té, le sax, sé in instriman kan mèm ki lé trè zoli dan lé morso. Donk, du kou, in ti balad konmsa, in bon ti saxo o dépar, ouais, ouais. É la ankor, mi di, oh, moin, mon morso, i komans isi, moin na ankor la shans. É éfèktivman, pou mèt mon saxo dedan, mi na la shans d'avoir in sax dan mon morso. Première fois. Non, mais après, comme dit Jean-Claude, c'est du live, hein. Il faut, oui, bah, bien sûr, les gens, ouais, voilà. Bien sûr. Il faut dire que il est vrai, ça, hein, dan tan lontan, koman té fé, kan lavé lorkès, i gard in kou d'zié, mizisien dèrièr, i gard laba, i gard isi, i fé in ti pé kanar, i fé in ti pé isi, i fé in ti pé laba. Mé té gayar, parske sété la solidarité ant mizisien, i pa pou kriyé, pa pou dispité, la, sé du live. Donk, si la tronpé, la di in ti parol pa bon, pa grav, i kontinié mèm. Voilà, voilà. Mé sé konmsa nou lété se soir, sé konmsa nou lé ankor se soir dan sèt émision-la. In live isi mèm, Bassin Labou, avèk pa mal de pèrsone de lot koté laba ki rogard anou, avèk Julie, lé asiz sur in shèz, antrinn shof dofé laba, parske i komans, livèr i komans arivé. Épi in bon ti kari poulé laba, lé antrinn fé kui avèk Gilette, ki lé lot koté laba, épi avèk son, hein, avèk Guy osi, ki lé lot koté laba. Mé zis la, hein, Baptiste, sé ki se saksofonis lété avèk ou isi la ? Alor, se saksofonis la ke moin la trouvé dan bor shemin. Oui, é non, mé i di konmsa, i di in saksofonis. Sirman, in saksofonis. Alor, i apèl Michael. Oui. Ou la trouvé dan shemin. Ah, ke tout mon bann mizisien, mi trouv dan shemin. Trouv dan shemin. Michael, eskiz ali, hein. I apèl Michael, bin, tout le moun i apèl ali Ti Kok. I apèl ali Ti Kok. Épi sé son sé son nat rasta, la. Ouais. La, tiens, moin, ma di, si ou na in nat rasta, sé ke ou gingn souf dan sakso. Lé bon, OK. Nou sava, nou, avèk, tout de suite avèk se morso-la, pi nou aprésié in ti kou l'interlude de début, oui, avèk le saxophoniste. É apré, le morso, i démar. É pi apré, si zot lé asé konsantré, konm moin lété, pou ékouté tout lé tèks dopi le début ziska la fin, mi pans ke arivé a la fin, banna osi va pran konsians ke nout péi lé zoli, k'i fo protèz ali, in. Mi èspèr, oui, bien sir. Fé in éfor. Fé in éfor. Lé bon, alé, lé parti. Isi, moin na ankor la shans viv dan in paradi isi, dési la tèr mon nésans, La Rényon mon péi. Isi moin na tou sak i fo, konmsi Bondié dépi laò la donn amoin in ti kado, baya. Isi, dési mon ti galé, antouré èk dolo la vi, le tan lé arété, konm dedan in tablo. Isi la natir la mèt le kèr, pou li bien mélanz la limièr, pou fé in zanbrokal tout koulèr. Isi, mon kèr lé amaré, lé planté dan la tèr. Isi, mon zanbri lé koupé, moin la trouv mon bonèr. Le matin kan mi oi solèy, kan mi oi ti zoizo i vol dan sièl, dési la tèr na poin rien parèy. Mi di, i fo nou pran konsians, ti péi la ta nou, sé li k la donn anou nésans, konm in momon pou nou. Nou lèv é nou dor dan son bèrso, épi li port anou si son do. Fo nou rèspèk in pé son vié zo, oh. Parske mon péi lé zoli, moin lé fièr mi abit isi, moin la pa bezoin alé rod loin. Sak moin na sou la min, moin na mon langaz pou moin kozé, mon maloya pou moin shanté. É sa na asé pou moin. Isi, moin na ankor la shans viv dan in paradi isi, dési la tèr mon nésans, La Rényon mon péi. Isi moin na tou sak i fo, konmsi Bondié dépi laò la donn amoin in ti kado, baya. Isi, dési mon ti galé, antouré èk dolo la vi, le tan lé arété, konm dedan in tablo. Isi la natir la mèt le kèr, pou li bien mélanz la limièr, pou fé in zanbrokal tout koulèr èk nou. Isi, mon kèr lé amaré, lé planté dan la tèr. Isi, mon zanbri lé koupé, moin la trouv mon bonèr. Le matin kan mi oi solèy, kan mi oi ti zoizo i vol dan sièl, dési la tèr na poin rien parèy. Mi di, i fo nou pran konsians, ti péi la ta nou, sé li k la donn anou nésans, konm in momon pou nou. Nou lèv é nou dor dan dann son bèrso, épi li port anou si son do. Fo nou rèspèk in pé son vié zo, wo, wo. Parske mon péi lé zoli, moin lé fièr mi abit isi, moin la pa bezoin alé rod loin. Sak moin na sou la min, moin na mon langaz pou moin kozé, mon maloya pou moin shanté. Parske mon péi lé zoli, moin lé fièr mi abit isi, moin la pa bezoin alé rod loin. Sak moin na sou la min, moin na mon langaz pou moin kozé, mon maloya pou moin shanté. É sa na asé pou moin. Oh, ba, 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 boum, ba, ba, boum, ba, ba, boum, oh. La, koman, Tikok, non ? Tikok, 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 Tikok vien dir konmsa, ou va pa y alé. Sa fé lo di ali ta, la, la. Oui. Apré se morso, la tèr, mon nésans, hein. Ou la pa di sa la tèr, mon péi, ou la pa di sa la tèr, mon zansèt, ou la pa di sa la tèr ou mi lé né, ou la di sa la tèr, ouais, la tèr mon né, mi lé né, parèy, la tèr, mon nésans, hein. Oui, poukoi le tit la, la tèr, mon nésans ? Ben, parske, ben, déza, parske moin lé né isi, déza. É ke, an règ zénéral, kan ou lé né kèlkepar, la, ou lé in pé anrasiné, an fèt, hein. Mèm kan ou na léspri d'avantir, konm nou dizé, hein, ou revien touzour, finalman, ousa ou lé né. Ouais. Si lé pa la, sra pli vié, sra pa kan, mé ou va revenir, dizon, bri té koupé, té la, ou revien, na kékshoz i apèl aou, té la. Ouais, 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 ouais. É moin, lé parèy, moin, finalman, moin la parti kan mèm pa mal de tan ayèr. É o final, moin la di, té, mon péi i mank amoin kan mèm in pé, donk i va falloir kan mèm retourné dan mon landroi. Donk, la tèr, mon nésans, voilà, li lé né, Voilà. É nou la remarké ke ou lé pa tousèl konmsa, parske bonpé de gran artis, dé shantèr, nou va parl dé zartis, parske, mé na bien d'ot, hein, na pa ke dé zartis isi a La Rényon, konm Gaby Laï-Kune, konm Jean-Pierre Boyer, konm Jean-Paul Volnay, ki té avèk nou la semèn dèrnièr ankor, konm Johnny Laporte, nou fé ali in ti koukou, hein, Johnny Laporte. Bonpé d'artis konmsa lé parti ayèr, mé la retourné isi. É dayèr, néna Ignace Alma la sort in morso é son album i apèl Retourné. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà. Oui, hein, sé Diaou. Sé Diaou kan mèm, si lé gars lé pasioné par le péi kan mèm, hein. De revenir ici. Alor, nou sa fini sèt émision-la, Cécile, si ou vé bien, la, Parole d'artiste, hein, é in émision konsakré a séga d'antan avèk in ti mélanz de modèrnis avèk Batis, mé modèrnis, modèrnis la kan mèm in ti bout de tan, hein. In ti lané, hein. Voilà. Oui, oui. Zis an prézantan in ti kou lé zartis ke nou lavé isi avèk nou, parske sé dé mizisien, sèrt, mé dé mizisien, mi estim ke sé dé zartis osi, nou, hein. Nou lavé déza, bon, nou lavé le saksofonis ki lété osi sur le kongas, konmsa i apèl sa, in kongas, hein. Voilà, in kongas, hein, voilà. É Tikok. Apré, nou lavé a la bas kisa ? Alor, a la bas, nou lavé Christian, di Blé Blé. Ah. Dayèr, mi koné pa poukosa banna i apèl ali Blé Blé. Mé Christian, la, li ékout pa, li fé la kuizine lot koté laba, li fé la kuizine. Akonpagn la kuizine. É donk, di kou, voilà, bin, li, parèy, hein, sé in mizisien, le kèr lé gran, an fèt, hein, sé bann pèrsone ke la touzour nana la pasion pou la mizik, koi. Donk, ou apèl azot, zot lé prézan, zot. Ah, ouais, ouais. Sé sa, lavé in klavié osi, la. Sa lé super. Gaby. Hein, lavé in klavié. Lo klavié. Gaby, alor ? Gaby. Gaby, sé, ah non, li, li lé sinpa, li èd anou bokou, poin de vi mizikal osi, i fo dir sak i lé, hein, Gaby, koté klavié. Oui, non, mé Gaby, sé in gran mizisien, hein. Gran mizisien. É le batèr. Alor, le batèr, sé Gérard. Ouais. Zot i gard ali laba. Non, li gard pa nou. Li gard pa ou, li gard lot koté laba. Alor, le batèr, sé Gérard. Bon, Gérard, i fé pa tro lontan ke nou zoué ansanm. Mé an tout éta de koz, sak mi aprési, sé ke nou la u bezoin d'in kou d'min a in moman doné, nou apèl Gérard, Gérard la réponn prézan, san poz de késtion. sa sé l'âme du musicien, sa, an fèt, sa, ou konpran ? Le musicien, li lé pa la à chercher à savoir de qui, de quoi. J'ai envie de jouer la musique, je viens jouer la musique, quoi, sé tout. Voilà, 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 exactement. Le gars, li, pi sa la. Hein, voilà, voilà, hein. Donk, pou sa, mi remèrsi Gérard, mi remèrsi tout lé mizisien, d'ayèr, hein. Tout lé mizisien. D'èt prézan. Nou néna in ti ékip la, lé super fantastik. É nou san anou bien, an fèt, sé mizisien, déza, bon, lé fine rodé kan mèm in pé, hein. Lé gars, lé fine baroudé kan mèm in ti pé, pa mal, dan divèr group isi La Rényon. Mé sé de gars, bin, zot i oubli pa zot rasine, lé la. Dakor, alor, hein, voilà, in super ékip, alor. Nou sa fini sèt émision-la, Cécile, avèk in dernié morso, hein, in morso de Narmine Ducap mèm, hein. É Mi voi Bébèt. Ouais, sa, par kont, néna in zistoir, sa. Ah, sa, néna in zistoir. Néna in zistoir, parske momon la rakont amoin sa, ah bon, lané dernièr, dakor. É papa té koz pa. É la di, bon, bin, zot té sa sinéma dedan. É lé vré ke koté shé nou, la, nou abit Ba la Rivièr, koté Ba la Rivièr, ba. É néna, kan ou désann Ba la Rivièr, néna Kan Ozou, la. Ou désann lé Kan Ozou, ranp de la rivièr. Ouais, ouais, lé ranp. Néna in mir, la. Ouais, ouais. É zot té asiz atèr la, le soir, an sortan sinéma, té asiz la, vréman, momon té jenn avèk li. Mé aparaman, a in moman doné, la di, ou la vi val galèr komans vol si zot. Papa la komans avoir pèr. É bin, apré, bin, lé zistoir li la rakont sa, lété vré. I paré ke lété vré, sé zistoir. Ah, dakor. Ou parl val galèr. Néna papa i tonm si dèrièr. Donk, lé vré. Donk, lé vré mèm, alor, lé pa vré. É banna té jenn, é zot té sort, é bin, voilà, la ariv sa vréman, ah, bin, voilà. Sa, par kont, lé vré. Mé le rès, bon. Sé ot shoz, hein. Dakor. La, bin, ékout, nou va fini avèk se morso-la, Mi voi Bébèt, mé avan de finir, mi tien a remèrsié kan mèm Cécile pour avoir participé avec nous à cette émission-là, hein. Merci à vous. Et comment ne pas remercier aussi Baptiste d'être avec nous ce soir, hein. En tout cas, c'était un grand plaisir, Jean-Claude. Ben, merci à vous. Voilà. Et tous les musiciens qui étaient là ce soir. L'équipe de Kanal Austral ke lé la, parske i fé in gran travay, hein. Et pas seulement les musiciens et les artistes chanteurs, chanteuses comme zot, mais aussi les cuisiniers la ni avèk zot. Voilà, sé sa, ouais. Lavé Madame Gilbert, Gillette, hein, kan François la vi Madame Gillette, la di, Madame Gillette, konmsa, mi raz pi, parske dopi ma la pèrd mon Gillette, mintnan mon barb i pous. Ti plézantri de François, bien entendu, qui était à la régie ce soir. Et nou lavé osi son gendre qui est avec lui ce soir, qui fait la cuisine aussi, Guy. Hein, Guy qui fait la cuisine ce soir, et puis après avec d'autres marmay avec nous, avec Babik, qui était avec nous aussi là-bas. Li dor déza dan le fotèy laba dopi talèr la, nou koz mèm. In ti pé fatigé, Babik, mé sé normal, li travay bonpé. Ah, li travay, hein, voilà, voilà. Et puis nou lavé Julie de l'autre côté. Et Coco qui était aussi, qui est avec nous là, derrière les caméras, ankouraj anou, hein, moralement peut-être des fois, mé nou la bezoin de sa, Coco, hein. Nou la bezoin de sa osi, Julie, lot koté laba, ki shof dofé dopi talèr la, a koté, hein. Voilà. Ékout, nou retrouv une prochaine fois. Navé osi Gladys talèr la, ke lé... Oui, Gladys, Gladys, Kayam FM. Kayam FM. Donk, du kou, èl la di partir in ti pé an avans, hein, voilà. Mé bon, an tou ka, nou remèrsi aou, Jean-Claude, parske fé in ti moman nou la pa koni isi. É par kont, mon kari kok, mon kok gro sèl la fé fureur, té atandé pa. Ékout, tomat dedan an antié, zoignon an antié dedan, lag tout dedan, konm dan larmé. Sèt ané ankor, é défoi, sé sa le méyèr, hein. Madam, fransman, nou ador, nou la fé, mon mari fé, mèrsi, mi di, bon, mi koné pa de koi zot i parl, mé lé vré ke zot la anrozistré ou mi sé pa koi, zot la vi, mé zot i arèt pa remèrsié amoin pou le kari, parske sa vit, lé bien, é bon. Mèrsi a Jean-Claude sirtou, parske sé li, anfin, sé gras a li ke ma été la pou le fèr. Fo dir konm i lé. Dakor. Atansion. Ouais, ouais. Si moin té vien pa la, zot té koné pa le kok gro sèl, pétèt. Eh, kok gro sèl. Mintnan, nou koné kok gro sèl. C'était une nouveauté. Lé bon, alor, OK. Mèrsi bokou. Nou fini la-dsi, nou lès azot avèk Mi voi bébèt, épi nou nou retrouv une prochaine fois. Bin, avèk plézir, Jean-Claude, hein, avèk plézir. Lé bon. Bizou zot tout. Eh bin, nou fé azot in gro bizou. Bye bye, La Réunion, bye bye zot tout. Épi nou retrouv la semaine prochaine ou la semaine d'après pour une nouvelle émission de Parole d'artiste. Peut-être ici même, Bassin Labou, dans une soirée comme celle-là, avec un peu de fumée, avec un bon petit cari là-bas au feu de bois, avec un petit public comme ça qui accueille anou, qui est là avec nous pour soutenir anou. Lé bon, nou retrouv ? Super, Jean-Claude. Lé bon. Merci. Allez, à la prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. In bo soir, sort an sinéma, mon ti zézèr a mon bra. Kom lété pa tro tar, nou la désid asiz si in boulvar. É voila ke la limièr la koupé d'in kou. Ay, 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 la frison dési moin partou. Kapa moin pa lo rin, voila la, li di amoin, ékout, Titine, si sa la pa lo diab oubien bébèt, tout étinn dèrièr nout tèt. Avèk moin la pi in ti poin d'fili pas, kanta moin té va pa kapas. Si sa la pa lo diab oubien bébèt, mon shové debout si mon tèt. Dan mon do mi san kom in kanar i koul, tout mon kor lé kom in shien d'poul. In lot foi, té koté minui, partou tan pi in bri. Kan mi antann in grataz a la port, ti fé pi tapaz. É voila ke lo shien la hurlé d'in kou. Ay, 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 la frison dési moin partou. Zézèr kapa moin pa lo kou, voila la, li di amoin, é, abou. Si sa la pa lo diab oubien bébèt, tout étinn dèrièr nout tèt. Avèk moin la pi in ti poin d'fili pas, kanta moin té va pa kapas. Si sa la pa lo diab oubien bébèt, mon shové debout si mon tèt. Dan mon do mi san kom in kanar i koul, tout mon kor lé kom in shien d'poul. Si sa la pa lo diab oubien bébèt, tout étinn dèrièr nout tèt. Avèk moin la pi in ti poin d'fili pas, kanta moin té va pa kapas. Si sa la pa lo diab oubien bébèt, mon shové debout si mon tèt. Dan mon do mi san kom in kanar i koul, tout mon kor lé kom in shien d'poul. Va o sinéma, zézèr a mon bra. Kom té pa tro tar, nou la désid asiz si in boulvar. É voila ke lo shien la hurlé d'in kou. Ay, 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 la frison dési moin partou. Zézèr kapa moin pa lo rin. Di amoin, ékout, si sa la pa lo diab oubien bébèt, tout étinn dèrièr nout